Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Ер Голланди я, базар я Голланди. Ер. 10 штук кукурузы, 2 евро 50. Лепшки, лепшки. Dan zou ik ze weinig wel. 4 kilo. Dat is anders, hè? Ер чӀар ба ер. Боккхаш а. ЧӀоагӀа чам болаш ба. Укхазара где-то 20 километров. Северное море ба. Иштта яьккха городаш. Укхаза маскаш лелаец уже. Кхыча европейски странаш хӀанз а маскаш я. Укхаза карантин дӀадаьннад. Е голландски сыраш я. Голландски нахчаш я. Зелёный мишта ба. Deze is echt lekker, hoor. Голландия славится сырами, вон и сырами. Мишта я. Разные сорта.